Jans und herzlich willkommen zurück zu Cyberpunk 2077. Weiter geht's hier bei den Aldecaldos. Die letzte Mission lief ja ziemlich gut mit dem Basilisken. Besser als ich gedacht hätte. Lager, Munitionwaffen vor der Autoteile 44.000 Euro-Dollar. Schau, was ich gefunden habe. Wow, wer war das? Joshs. Er hatte es seitdem er ein Kind war. Hey V, komm her. Ja, ja gleich, gleich. Soot und Asch. So viel bleibt. Lass den Wind sie tragen. Lass den Wind sie weglesen. Grab. Verstorben. Unbekannt. Verstorben. Unbekannt. Verstorben. Unbekannt. Verstorben. Unbekannt. Verstorben. Unbekannt. Euralio Alma. Sau-Psychose-Anzeichen von Folter. Traurig. Verstorben. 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 Come on, then. You're okay behind the wheel, right? Yeah. And? We're going for a drive. Uh-huh. And where? I can tell you're a city girl. You want to know everything. Now. Yesterday. A little patience, V. Here in the Aldecaldos, it all stays in the family. Used to be Scorpions, that rig. Now she belongs to me. And my old girl's right next to it. Nice wheels. Both of them. Damn right. Out here, those wheels are our life. I'll take Scorpions, you hop in the other. Why don't we just take one? Because we need two. Shit. You're about as useful as a data term helpline. You'll see, V. Trust me. Seriously. Where are we going? One of Scorpion's favorite spots. I owe him one, V. Alright, let's go. Let's hit the road. Follow me. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. You hear me? Yep. But more driving, less talking. Holy moly. Ah, sun on my face, wind in my hair. Perfect. Oh hey, I haven't seen you in awhile. Not a fan of funerals. Mmh. You and death don't really mix. Ich sage das, wie es meine Schuld ist. Never ask Saburo, um mich auf diese Scheiße zu stellen. Oder für dich, um es in deine Hände zu schlafen. Ich hoffe, dass dieses Ort nicht zu weit ist. Speaking of, wo sind wir? Keine Ahnung. Mein, was ein guter Mädchen, Scout. So trusting, so accommodating. Es ist für Scorpion. His letzte Wish, oder so. Ist das gut genug für dich? Ich denke, es ist gut. Wir gehen für die Kollaps-Bridge. Other side of that hill. Copy. Almost there, jetzt. Okay, copy. Here we are. Go ahead. Kill the engine. Guck. Holy shit. Mitch, what the hell? Relax, V. It's what Scorpion wanted. He wanted you to stuff him in the trunk like a spare tire? No, he wanted me to take him here. And send him off with a bang. We set him up behind the wheel. Douse the car. Then light it. Let him fly off the edge. What? Mitch. You're fucking gone. Yeah, yeah. Quit complaining. Grab me that can, will you? Ich weiß doch nicht, ob das das richtige ist. Benzinkaniste. Oh, Manni. Oh, Manni. See, the driver's already behind the wheel. No point wasting time. Another hour or two and he'll puff up like a balloon. Right. Shall we get this show on the road? You absolutely sure this is a good idea? No, V. No, I am not. But it was my best friend's dying wish. So I'll do whatever the fuck I can to make it happen. With or without you. Okay. Hell yeah. I already got a rag in the can. You light it. I'll start the car. Zünde den Lappen an. Den Lappen. Ach so. She's burning! Quick! Before she blows! The road be kind to you, friend. Out with a bang. Just like he wanted. Soot and ash. That much remains. So. How about a beer? Sure. I'll drink to a send off like that. Well, come on. Ah. Nothing like a good cold one. Agreed. Hey, speaking of. Where'd that nickname come from? Scorpion. Funny. You know, I haven't the slightest idea. Never asked him. He a Scorpio or something? Heh. Maybe he had a big stinger. Ah, Scorpion, you old bastard. I'm gonna miss you, man. Mitch. Why me? Why'd you ask me to help? Ah, you seem like a good egg. I'm serious. I don't know. I, uh, I guess the fact that I'm still here to send him off right. Right. That's thanks to you. Your paths crossed. Just for a moment. But damn. Was it the right one? Listen. There's a, a few things of his you ought to have. Like this little good luck charm. Go on. It's yours. What is it? Not a clue. Scorpion always had it on him. No idea why. Listen. I'm gonna sit here for a while, alright? Brood in peace. Understood. I'll be off then. Sure. Listen, if you want, you can take my car back to camp. Whatever works for you. Oh, and, uh... Thanks, V. For today. And for getting me out of that shit back then, too. You're alright. You're really alright. You're really alright. You're right. You're right. You're right. You're right. You're right. You're right. I can't see you anymore. You're right. Er muss ja auch noch irgendwie zurückkommen. Wenn wir denn ein Auto rufen können von uns selber. 52 Meter. 52 Meter. All right, dann mal schauen. Hier gibt es sonst gerade nichts in der Nähe. Was sonst noch offen wäre. Salah Calderlac hat auch keine Mission mehr offen für uns. Dann heisst es dann wohl erstmal wieder zurück in die Stadt. Gut, mit der Metro sollten wir auch mal noch fahren. Rennen könnten wir auch mal machen. Kleptomanie. Beer on the bread. Naja, Stadtkämpfe. Ihr wisst, ich finde die Kämpfe... Naja, nicht so cool, weil ich einfach zu schlecht bin. Ich würde sagen, wir fahren mal da hin. Das ist das nächste. Und hier aus. I have to put a load. Shreve River in der Nähe seines Informanten. Ja, da war ja noch was. Mit dem... Bidi. Den wir eigentlich noch anschauen sollen. Müssen wir mal schauen, ob das jetzt mittlerweile irgendwie geht oder nicht. Aber erstmal fahren wir da hin. 3,4 Kilometer. Agency. Naja. Naja. Hier gibt es wahrscheinlich auch nichts mehr. Und dann kommen wir sicherlich später wieder zurück. Und da ist die Musik. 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 Und das ist饒 machen wir aber allerdings erst in der nächsten Folge. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss! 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 Welcome to the next generation of open world adventure. Immerse yourself in Cyberpunk 2077. Samurai. We have a city to burn. Copyright Untertitel im Auftrag des ZDF, 2020